Блэкӏа лӏэщӏыгъуэм и тхущӏ ищӏ гъэхэм музыкэм хуеджауэ щымытми, езыр-езыру зрагъэсэжауэ е нэхъыжьхэм ящӏэдэӏукӏэрэ а щӏэныгъэр зыхалъхьауэ щыӏа цӏыху закъуэтӏакъуэхэм я фӏыгъэ икъукӏэ къыдэкӏащ. Музыкэри лъэпкъ щӏэныгъэм и зы къуэпсщи, а къуэпсыр мыжэщӏыжыным теухуауэ. ӏуэрыӏуэтэжу, зэшырытегъэууэ, дзапэ уэрэду яӏурылъу дыдеж лъэпкъ макъамэ къахьэсам къыщымынэу, а макъамэр къызэрыкӏ пшынэри дымыгъэгъуэщамэ, фӏыщӏэр зейр ахэращ. Пшынэхэкӏхэм и гугъу щытщӏкӏи, ипэ къихуэу зи цӏэ къраӏуэр шыкӏэпшынэрщ. Шыкӏэпшынэр зыгъэбзэрабзэу Къэбэрдейм иужьрей лъэхъэнэм къриубыдэу нэхъ шыкӏэпшынауэ цӏэрыӏуэу диӏахэм ящыщт Щауэжь Елмырзэ. Игъэбзэрабзэ къудейтэкъым, шыкӏэпшынэр Щауэжьым къищтэри къигъэӏурыщӏащ. Къигъэӏурыщӏа къудейми къыщымынэу иригъэфӏэкӏуащ и щӏыкӏэр, и ӏукӏэр, и гъэпсыкӏэр. Цӏыху щэджащэ. Латиныбзэкӏэ жыпӏэм гениальнэ жыхуиӏэращ. Цӏыху щэджащэу щытащ. Абы и акъылыр зыдынэсу макъиплӏ къригъащтэу щищӏыфакӏэ, ар цӏыху къызэрыгуэкӏтэкъым, ар цӏыху щэджащэт. Гъащӏэшхуэ къигъэщӏар и насыпти. Щауэжь Елмырзэ гъукӏэ ӏэзэу къежьэри шыкӏэпшынащӏэм, шыкӏэпшынауэм хуэкӏуэжащ. Илъэс пщыкӏущ фӏэкӏ хъутэкъым быным я нэхъыжь Елмырзэ гъукӏэ гъэсэну щагъэкӏуам. Илъэс пщыкӏуий фӏэкӏи хъутэкъым Щауэжьым езым и кӏыщ иӏэжу, и нэр зытеплъэр и ӏэм ищӏу гъукӏэ цӏэрыӏуэ щыхъуам. Нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ куэди къигъэӏурыщӏат а цӏыху телъыджэм. Хъыбарыфӏыр дууэ мэӏу-тӏэ. Нобэр къыздэсым яӏуэтэж Елмырзэ зыщалъхуа Анзорей хьэблэм щиухуауэ щыта щхьэлым, хьэмэмым, фопӏытӏ машинэ къигупсысам и хъыбархэр. Ауэ дадэ Угъурлым и гугъу ящӏмэ, нэхъыбэу и цӏэ къызэрыраӏуэр лъэпкъ макъамэм, шыкӏэпшынэм теухуауэщ. А зэрыгъукӏэм хуэдэурэ, пхъэ тыкъырым шыкӏэпшынэ къыхихри езыр-езырурэ шыкӏэпшынэуэкӏэ зригъэщӏэжащ. И ӏэкӏэ ищӏа шыкӏэпшынэхэр иужьым шыкӏэпшынауэ цӏэрыӏуэхэм Къэбэрдей-Балъкъэрми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгейми щызэӏэпах. Щауэжьыр шыкӏэпшынауэ ӏэзэу щыта, цӏыху куэдым яцӏыхуу. Нэхъ жьы хъуа нэужькӏэ радио лажьэу щыщӏидзэм, абы кърагъэблагъэр абы щылажьэу щыта. Амирхъан, Хьэхъупащӏэ Амирхъан къызигъэпэща уэрэд гупым абы я гъусэу еуэу щыта. Къэбэрдей-Балъкъэр радиом щылэжьэн ипэ къихуэу Анзорей къуажэми, абы и ӏэхэлъахэми щекӏуэкӏ гуфӏэгъуэ дауэдапщэхэр щӏаӏэтэу, япэщӏыкӏэ цӏыхуищ хъууэ гуп цӏыкӏуу тӏощӏ гъэхэм къызэдежьэгъат. Щауэжьыр шыкӏэпшынауэу, Щэнахъуэ Цӏыкӏунэ пхъэцӏычауэу, Локъуэ Хьэбан уэрэд жыӏэу. Щэщӏ гъэхэм шыкӏэпшынэ еуэу Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэфакӏуэ уэрэджыӏакӏуэ гупым хэтащ. Ашуров Дэнэхъум, Къашыргъэ Кӏурацэ, Исаков Арон сымэ я гъусэу кӏуэркъэкӏуэжу мэлажьэ. Ауэ и бынунагъуэшхуэр зыкъуэсыфын ӏэщӏагъэтэкъым ари, и жылэ имыгъэзэжу хъуакъым Елмырзэ. Колхозым хыхьэжащ. Иужькӏэ, Хэку зауэшхуэр къохъейр, Зэрэгъыж къуажэм уанэ щащӏ артель къыщызэӏуахам уанащӏэу макӏуэ. Хэку зауэшхуэр иуха иужькӏэщ ауэ Щауэжь Елмырзэ и цӏэ щыӏуар. Тхущӏ-хыщӏ гъэхэм пластинкэ зыбжанэ иригъэтхауэ щытащ, езым игъэзащӏэ пшыналъэхэр тету. Ауэ сыт щхьэусыгъуэм къыхэкӏами, пластинкэхэр хъума хъуакъым. Зауэ нэужьым и шыкӏэпшынэр къищтэжри, аргуэрыжьти, кӏуэр-къэкӏуэжу Къэбэрдей-Балъкъэр радиом щылэжьащ, Хьэхъупащӏэ Амырхъан и гупым хэту. Амырхъанрэ Елмырзэрэ зэдэлэжьа закъуэкъым, атӏэ благъагъкӏэ зэгухьэт, Елмырзэ и шыпхъу Гуащэшыр и пхъур Хьэхъупащӏэ Амырхъан и щхьэгъусэу щытащ. Амырхъан и къуэ Хьэсэни, езы Елмырзэ и къуэхэу Алий, Данил, и къуэшым и къуэ Залым сымэ шыкӏэпшынэуэкӏэ иригъэсауэ щытащ Щауэжьым. Минрэ щибгъурэ тхущӏрэ плӏы гъэм Москва Къэбэрдейр Урысейм зэрыгухьэр илъэс щиплӏ щыхъум щыгъуэ Большой театр жыхуэтӏэм-щэ щеуащ Елмырзэ здашэри. Мэзкуу щагъэлъэпӏа махуэшхуэм зэдыхэтауэ щытащ Къардэнгъущӏ Зырамыкурэ Щауэжь Елмырзэрэ. Зырамыку и гукъэкӏыжхэм къызэрыхэщщи, Мэзкуу щыщыӏа зэман кӏэщӏырщ абы нэхъ гъунэгъуу Елмырзэ къыщицӏыхуар. Зырамыку етхыж, Мэзкуу дыкъикӏыжри куэд дэмыкӏыу лъэпкъхэм я къызэрыфэ-зэрыджэгу пшыналъэ лӏэужьыгъуэхэм я музей Ленинград дэтым къикӏри, а ӏуэхухэмкӏэ щӏэныгъэлӏ Левин Сергей къэкӏуащ, Елмырзэ и пшынэхэм къыщӏэупщӏэу. Абы сригъусэу Елмырзэ и деж дыкӏуащ. Шыкӏэпшынэ зэмылӏэужьыгъуэу тху ди пащхьэ кърилъхьащ абы щыгъуэ Елмырзэ, фызэгуакӏуэр къыхэфх, жиӏэри. Левин а пшынэхэм псоми сурэт трихащ, я цӏэхэр итхащ, я макъкӏэ зэрыӏури нотэм иригъэзэгъащ. Ахэр зыщӏа Елмырзэ и цӏэ, и унэцӏэ, къыщалъхуа илъэс, къуажэ, и дуней тетыкӏар кӏэщӏу итхри, езыми сурэт трихыжащ. Иджы Елмырзэ и ӏэдакъэщӏэкӏ шыкӏэпшынэхэм ящыщ зы Санкт-Петербург музейм щагъэлъагъуэри щӏэлъщ. Санкт-Петербург щӏэлъми, ди жагъуэ зэрыхъунщи, сыт хуэдэ щхьэусыгъуэм къыхэкӏами Щауэжьым ищӏа шыкӏэпшынэ Къэбэрдей-Балъкъэрым къинакъым нобэ. Ягъэсауэ щытат, жаӏэж. Арамырми, Щауэжьым и цӏэ емыпхами, иужьрей лӏэщӏыгъуэхэм шыкӏэпшынэр лъэныкъуэегъэз хъуат. Хьэщӏэщым щӏэкӏуэсыкӏри, иужьым езы хьэщӏэщри щыӏэжакъым. Адыгэ шыкӏэпшынэ жыхуэтӏэм гъуэгушхуэ къикӏуа. Ауэ и гъуэгум и кӏэм нэмысуи-щэ, зэманым елъыта хъущ, хьэлыкъ-балыкъым лъэпкъ къыхэхуэри, пшыналъэ ӏэмэпсымэхэр здихьауэ щытар. Абдей кӏэщӏ зезгъэщӏынщи, насып диӏэти, цӏыхубэм яхэт цӏыху. Ар фӏыуэ узылъагъуи абыхэм зэрагъэпэщыжыр нобэ дыкъыздэсам мин ещанэ ирокӏуэкӏри адыгэ шыкӏэпшынэ ящӏ. Иджы адыгэ шыкӏэпшынэр тхьэ кӏуэдынкӏэ хъуа. Ящӏэнкӏи хъун, ямыщӏэнкӏи хъун цӏыхум, ауэ сэ сызэреплъымкӏэ си закъуэкъым мыбы еплъыр, ауэ уэркъ къэс, пщы къэс пщӏантӏэдэсу Игъашхэу, ихуапэу, уэрэджыӏакӏуэ, пхъэцӏычауэ зыӏым тӏу щыуэ, бжьамияпщэ тӏууэ, шыкӏэпшынэр, зыӏым пшынэ дыкъуакъуэ, нэгъуэщӏу жыпӏэм оркестр псо, а къомыр жьэ къом мэхъу, ар бгъэшхэн хуей. Пэжкъэ? Пшыналъэ ӏэмэпсымэ псори зы пшынэм игъэкӏуэда. Иджы ар тхьэ кӏуэдынкӏэ хъуа нэгъуэщӏ зы. Нэхъыбэм музыкант къудейм ящӏэкъым ар. Адыгэ шыкӏэпшынэм мис мы цӏыкӏум-щэ, мис моуэ зезгъэзэкӏын схуэвгъэгъуи, мис мыбы и макъыр тхьэ цӏыкӏу. Шыкӏэпшынэ щӏыжиӏэр шыкӏэщ мыр. Шыкӏэ зыбгъурылъу тешауэра. Адыгэ шыкӏэпшынэр пэшым, хьэщӏэщым къыщӏыщӏэмыкӏар и макъым и цӏыкӏуагъра, къамылри ара. Ауэ бжьамий макъыр инт. Макъым и дахагъымкӏэ щӏы къызыхэкӏам, жыгым, мы дуней къэзыухъуреихьым и макъым нэхъ ещхьщ шыкӏэпшынэр. Мыдэ къамыл ӏущащэм хуэдэщ къыбгурыӏуэ. Мо щ-щ-щ-у. Псалъэм и хьэтыркӏэ-щэ, мыдэ си щхъуэфэцыр мэтэдж, си тхьэкӏумэм итщ, сэ илъэсиблкӏэ сыхэса мы фольклорми. А бжьамиймрэ къамыл жыхуэтӏэмрэ шыкӏэпшынэр ежьу къыхэзыдзэ пхъэцӏыч и гъусэу щыжаӏэм де ар оркестр псо. цӏыхуу щытахэм зэрыжаӏэжымкӏэ, Елмырзэ шыкӏэпшынэ щеуэкӏэ уи гур нэхъ ин ищӏу, цӏыхур нэхъ лъагэ ищӏу апхуэдэу щытащ. Елмырзэ и еуэкӏэр гъэщӏэгъуэн дыдэу щыта. Ар сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, макъамэ зэуэхэр нэхъ игъэщӏэращӏэу, ритмкӏэ дызэджэр ар нэхъ зыхэлъу, нэхъ гугъу хуэдэу къыпщыхъуу, абы езы макъамэ къигъэщӏэращӏэу апхуэдэу щыта. Дэ иджыстумэ диӏэщ шыкӏэпшынэм къригъэкӏыу щыта макъамэ им нэс нотэкӏэ тхыжауэ. Композитор цӏэрыӏуэ Шейблер Трувор Щауэжь Елмырзэ зэуэу щыта шыкӏэпшынэм къригъэкӏ пшыналъэхэм щыщ куэд нотэкӏэ итхыжащ. Нобэкӏэ а нотэхэр дыщэ къутэну ехъумэ Хьэӏупэ Джэбрэӏил. Гъэщӏэгъуэныщэра, дэ насып диӏэти адыгэм Шейблер къыдитат. Шейблер мыхъуамэ, мис нетӏэ фэзгъэлъэгъуари тлъагъунутэкъым, мис мыр Щауэжь Елмырзэ, мис мыр зэреуар бзэпсищ телъауэрэ, Шейблер итхыжауэрэ, Шейблер къуажэ-къуажэкӏэ мес 1723 гъэм Лэсчэн жи. Мыр щитхыжар Шейблер. Мыр папкэ пщыкӏуз хъурэ пщыкӏутӏ хъурэ мэхъу. Мыр къыздикӏари. Еуэри зы гъэ илъэс тӏощӏи хъуагъэнщ ар. Мо почтэжьу щытам де Щоджэнцӏыкӏум и урамкӏэ научно-исследовательский институт жыхуэм мо урам дыхьэ цӏыкӏу иӏи. Урам дэкӏым, урам дыхьэ цӏыкӏу. Абыкӏэ мо сыкъыдэкӏыу институтым сыкъэсауэ угъурсызым араӏэ моуэ сеплъэкӏри, хъару щытт абы къэхухьауэ, гъущӏ хъаруи. Мис мыхьэр зытелъу мо куэншыбым хэлът. Уарэ, мыр сыт? Си гум щӏэм къишхыдыкӏар. Кейс сӏыгъти, згъэувти сыщыта, абы щыгъуэ сыпсынщӏэ цӏыкӏут, иджы пшэр ӏей сыхъуащи хъуӏым. Селъэщ аби, щхьэфэцкӏэ сиӏэтат. Шейблер и ӏэрытх, мы плъагъурэ, Мартинэ и уэрэдыр Шейблер итхыжауэ. Нтӏанэ мыбы гъэщӏэгъуэныщэр, мис мыр зытхар Аврамов 23 гъэм, мыр иджыри къахутаӏым адыгэ музыкэм, европей музыкэм полутон жари иӏэщ, адыгэ музыкэм четвертон, ахэр диӏэу щыта. Псалъэм е, Дэ дыкъущхьэщ, къущхьэм и жьанэми, ой, дыщалъхукъэ, къэ, дэнде. Или Уэзэ Мураткӏэ зэджэр маржэ щӏалэ фӏыцӏэ къуэгъукъэ, къэ. Ар ещанэ ступень жыхуэтӏэмщи, мис моду къекӏухь. Нтӏэ, лад, мажор, минор щаӏэ адыгэ музыкэм, а и народым, цӏыхубэм я пшыналъэм сэ сыхэса илъэсиблкӏэ Абрагъуным сригъуси къызгурыӏуэри, а ладым зыгуэрхэр тестхыхьауэ Питер консерваторием щӏэлъщ. Гъэщӏэгъуэныщэщ абы и къулеягъыр. Къекӏухь, мис ар шыкӏэпшынэкӏэ пхуэщӏ, пшынэкӏэ пхуэщӏыну. Арат ар щӏызэспхыр. Шыкӏэпшынэр, пшынэр темперированный стой, темперацэ иӏэщ. Макъ къэпщтам ар кӏымкӏым. Мы шыкӏэпшынэр гриф жыхуэтӏэм-щэ, бзэпсыр зытешам. Дэнкӏи шэ, узыхуейр къищтэну. Ныджы мис мыхьэр, мы папкэ къомыр Шейблер адыгэм къытхуигъэнауэ, Куэншыбым хуадзэжауэ сэ къысӏэрыхьауэ зызохьэ. Елмырзэ имыгъэбжьыгуэу къигъэщӏэрэщӏэжа шыкӏэпшынэхэр я теплъэкӏи зэщхькъым. Къамэ теплъэуи, и лъабжьэкӏэ бгъуэуэ зыкӏыщӏэкӏыуи. Макъыр нэхъ дахэу къызэрыкӏыр зи лъабжьэр бгъуэуэ зыкӏыщӏэкӏ и теплъэкӏэ гитарэм, скрипкэм ещхьхэрщ. Щауэжьым ищӏахэм апхуэдэ теплъэ зэрыритамкӏэ классикэ жыпхъэм нэхъ пэблагъэ ищӏащ. Бзэпситӏ зытелъа шыкӏэпшынэм бзэпсищ трилъхьащ, бзэпсищыр иужьым бзэпсиплӏым хуигъэкӏуэжащ. Ауэ шыкӏэпшынэм иджы телъыжар шыкӏэкъым, атӏэ скрипкэм тебза бзэпсым хуэдэщ. Пшынэпкъыр нэхъ бгъуэуэ, пшынащхьэр нэхъ цӏыкӏуу ищӏри, пащӏэӏуантӏи хуищӏыжащ. Макъ къызэрыкӏ гъуанэри скрипкэм ейм нэхъ пэблагъэ ищӏащ. Иджы и ӏукӏэр пасэрей шыкӏэпшынэм куэдкӏэ нэхъ щхьэщыша хъуащ. Шыкӏэпшынэ еуэм шыкӏэпшынэр ищӏыжу щыта. Ар ауэ пхъэжь къибзыкӏам къыщежьэри къакӏуэурэщэ, дыжьын ар тегъэжь, ар хэгъэжьыхьауэ ящӏу щыта къамылми шыкӏэпшынэми. Дыжьыныр, къыбгурыӏуэ гъэщӏэгъуэнӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, пщы къудейр ежьэ ежьам шыкӏэпшынэр икӏэрыщӏу щытащ. Шыкӏэпшынэ имыӏыгъыу зэи ещӏэтэкъым. Вансарей и сурэтым еплъи итщ абы. Черкес жери. Мис мыр адыгэ шыкӏэпшынэщ. Мыр зыщӏар Гъукӏэ Замудинщ. Сыт мыр къызыхащӏыкӏыу щытар, нэхъ къызыхащӏыкӏыу щытар? Мис сыщӏалэ цӏыкӏуу стхауэ щытауэ мыдей итщ. Шыкӏэпшынэр жыг къызыхащӏыкӏыр, жи. Кӏей. Хэт кӏейр фымыщӏэнкӏи хъуну, ясень жыхуаӏэращ урысыбзэкӏэ. Уэрэдым нэхъ къыхощ, жи, и макъыр дахэщ, жи. Кхъужьей. Дей. Мыбы жеӏэ, пшынэпкъ, жи, зэрыщыту къапщтэм корпус жыхуиӏэра пшынэпкъ. Урысыбзэкӏэ тӏэкӏу зэдзэкӏын, нэхъыбэм адыгэбзэ ящӏэжми. Зэрыщыту къапщтэм пшынэпкъщ. Пшынэпкъыр иджы мис мыуэдэ пшынэщхьэ, мисыр, головка жыхуаӏэра. Иджы абы а пэщӏэӏуантӏэ цӏыкӏур Абы ирагъэувуращ. Пшынапщэ, мис мыдей, шейкэ жыхуаӏэращ. Нтӏанэ пшынэ тхьэкӏумэ зэрыщӏэӏуантӏэра, мис а пшынэ тхьэкӏумэр, колки, мис мыбы тӏу иӏэщ. Бзэпс телъым елъытауэ а пшынэ тхьэкӏумэр ахуэдиз мэхъу. Бзэпс, си. Мыр квартэ жыхуаӏэм теухуа. Мыр струнар бзэпсщ. Итӏанэ пшынэ пащӏэ. Мис мыбы лъакъуэ цӏыкӏу къыщӏэтуи щыӏэщ, лъэгуажьэм ирытегъэувэу. Адыгэр-тӏэ, мис мыуэду ищӏрэ и пшынэр, мыуэду имыщӏу, мис мыуэдурэ ищӏри йоуэ. Нтӏэ, пшынэ дэлъэ, смычок жыхуаӏэра пшынэ дэлъэр. Мис мы бзэплъым. Иджы, мис мыбы макъ къикӏын щхьэкӏэ мыр шыкӏэщ, мыри шыкӏэщи, мэзышэ щахуэт. Мэзышэр канифоль жыхуаӏэращ. Къывгурыӏуа? Ар щахуэт, мор ягъэгъути щахуэти, ара макъыр зэрыкӏ. Акӏэ, пшынэ ныбэ, мис мыра, мыкӏэкъым, мис мыр пшынэ ныбэщ. Пшынэщӏэт. Мыри, мыди мис мыдей иӏэ хабзэщ, мыбы иӏым пшынэщӏэт. Къыбгурыӏуа? Бас, мис а къомыр мы зы шыкӏэпшынэм епха. Адыгэбзэкӏэ. Дэтхэнэ зы шыкӏэпшынэри мис абыкӏэ зыхэлъын хуей. Иджы нетӏэ тхъусэр сыт зиӏисыр жысӏэти, тхъусэм сэ къитхъун жиӏэурэ, абы сэ сщӏэрэ шынакъ иращӏт, бжэмышх иращӏт, шыкӏэпшынэ щащӏым де къратхъун щӏыкӏт тхъусэм. Итӏанэ жэгуэт жари щыӏэ стамеска жыхуиӏэращ. Мис абыкӏэ къратхъун щӏыкӏт. Ныджы мыр илъэс дапщэкӏэ бгъэгъун хуей, абы елъытай макъыр. Макъыр зэлъытар мис нэхъыбэу, мис мы корпус жыхуэтӏэра, и пкъыра. Ар, нтӏэ, мы плъагъуэр, мис мыбыкӏэ макъыр къикӏыуращ, ӏэмал имыӏэу щыткъым абы, ар имыӏынкӏэ. Мыбы макъ, макъ гъуанэ зэреджэр, мис мы цӏыкӏуитӏым. Шыкӏэпшынэ, дэ ди шыкӏэпшынэм ещхьу нэгъуэщӏ лъэпкъ ди гъунэгъуэми адэ ӏэмэпсымэ яӏэщ, музыкальнэ ӏэмэпсымэ. Адэ ӏэмэпсымэ яӏэ щхьэкӏэ, а Елмырзэ хузэфӏэкӏар нэгъуэщӏ лъэпкъым зыми яхузэфӏэкӏаӏым. Ар хьэлэмэт-тӏэ. Иджы псо фезгъэдэӏуэну сыхуейт, ар нэхъ къыбгуригъэӏуэну зы макъамэ Елмырзэ къигъэнам щыщу. Нетӏэ зэрыжысӏащи, мыхуэдэу шыкӏэпшынэм Елмырзэ япэ зыми мыхуэдэу къригъэкӏыу макъ зыкъом зэрыщыту къригъэкӏыу щытакъым, къригъэкӏыфынутэкъым икӏи а бзэпс тӏум къикӏынутэкъым. Ара мис а мыхьэнэшхуэ иӏэщ жысӏэн. Итӏанэ макъ И лъабжьэм щӏэлъ макъыр ежьум ещхьу, нэхъыбэм зэрыщытыр ежьум ещхьу, ну, аду фӏэкӏа уеуэ хъуу щытаӏым. Аргуэру ухэплъэжым, абы итхам, зэуэ щытам ухэплъэжу щытмэ, мы нэхъ макъ гъумым макъ Нэхъ макъамэ шэщӏауэ къикӏыу мис ахуэдэу ищӏащ ари. Зы кусок мис ахуэдэу фезгъэдэӏуэнщ. Зи гугъу сщӏыр мис мыра. Зы макъ фӏэкӏ мыхъу хэтщ. Макъитӏ мэхъу, макъищ, макъиплӏ. Ныджы сыт ар зиӏысыр? Аккорд жари-щэ? Щыӏэщ. Аккордыр зы макъитӏыр аккорд хъуӏым, макъищыр аккорд мэхъу, макъиплӏыр аккорд. Ярэби, зори согупсыс, мы Елмырзэ а макъищми макъиплӏми езыхулӏар сыт? Мыбы щекӏуэкӏар сыту пӏэрэ Елмырзэ? Ар психологие жыхуаӏэм епха. Ныджы и макъ япэм макъитӏу фӏэкӏ мис мыхуэдэу щытам езым и гупсысэр, зэригъэбзэрэбзэнур мащӏэ щыхъум, ещанэ бзэпсыр щӏигъуза. Ныджы ар зэрыщытауэ нотэкӏэ жыпӏэмэ, квартэ жиӏэм плӏы жиӏэура. Ре, ля, ми жери къох мис мыхуэдэу. Иужь дыдэ ищӏам ми, си, гъуагъуэ, бас щӏигъува. Иджы макъиплӏ хуиту къокӏ, ар музыкант фӏэкӏ къызыгурыӏуэн щыӏэкъым. Мис а бзэпсыр къыщыӏухам дей тумыкъузу-щэ. Мыдрей зы тепкъузэм мыкӏэ плӏы къикӏыну хуиту. Хор жыхуэтӏэра? Къыбгурыӏуа адэ? Мис ар адыгэм япэ дыдэ зыщӏыфар Щауэжь Елмырзэ. Итӏанэ мыбы иӏыгъ шыкӏэпшынэм и пкъыр еплъыт гъэщӏэгъуэн, пхуэпӏащӏэщ. Ари макъым елъытащ, ауэ мыр мыбы бзэпсиплӏ зэрытелъым и щыхьэтыр-щэ? Еплъыт, мы пэщӏэӏуантӏэ жыхуэсӏэ зы, тӏу, щы, плӏы иӏэщ. Нтӏэ, бзэпсиплӏ телъура? Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ-щэ, француз псалъэ революцэ къэдгъэхъеинщи, мыр фольклорым революцэ ищӏауэра? Нэгъуэщӏу жысӏэнщи, Елмырзэ, Щауэжь Елмырзэ адыгэ Страдивари, адыгэ Омати, Гварнери хуэдэуращ, а фольклорым епхауэ. И ныбжькӏэ илъэс пщӏейрэ зырэ хъууэ дунейм ехыжащ Елмырзэ. Щауэжьым къызэринэкӏам и гугъу пщӏымэ, нобэкӏэ Анзорей къуажэм дэтщ Щауэжь Елмырзэ и цӏэр зезыхьэ музыкэ школэ. Елмырзэ и закъуэуи пшынауэ гуп и гъусэуи игъэзэщӏа лъэпкъ макъамэхэри Къэбэрдей-Балъкъэр радиом и дыщэ фондым щахъумэ. Апхуэдэ цӏыхухэм щытхъу кӏапэ тӏэкӏу къахукъуэбгъэплъкӏи зэфӏэкӏрэ? Лӏыфӏыр бэ дыдэщи, лӏыфӏ дыдэр зырызщ. А зырызхэм щыщщ псыпэхэш тхуэхъуахэри. Имыгъэпщӏыгуэу шыкӏэпшынэр зэпэщ зэрищӏамкӏэщ псыпэхэшхэм ящыщ щӏэхъуар. Къэбэрдей Страдивари, а цӏэ лейри иужьым хуэфэщэн дыдэу теӏукӏыжащ Щауэжь Елмырзэ.